Syukur,
akan kebaikan ekonomi dan juga kemajuan pembangunan. Demikian permintaan Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga yang diminta oleh Nabi Ibrahim, wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Jauhkan kami dan keturunan kami, yakni penduduk kota Mekah, untuk menyembah kepada berhala selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu adalah satu perintah, satu ajaran daripada Nabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, untuk kita bila mana ingin mengharapkan keamanan, hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang boleh memberikan keamanan. Oleh sebab itu Nabi Ibrahim mengembalikan akan datangnya keamanan datang daripada Allah. Dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Sejauh mana manusia berusaha untuk mencipta keamanan dan ketentraman dan kesuburan di dalam ekonomi tanpa ada bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala, maka tiada akan tercapai apa saja yang diinginkan, karena semuanya adalah akan datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika banjir melanda di kota Madinah dan khawatir akan berlaku musibah, dan khawatir dengan musibah itu manusia akan berada dalam keadaan menderita, maka baginda Rasulullah mengangkat tangan, Allahumma hawalaina wa la alaina. Ya Allah, pindahkan musibah banjir ini ke tempat lain dan tidak membawa penderitaan kepada kami. Baginda Rasulullah ketika ingin mengharapkan kepada Allah diselamatkan dari musibah adalah dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, karena hanya Allah Subhanahu wa taala yang mampu menjamin keselamatan dan keamanan kepada sesiapa sahaja. Oleh karena demikian juga baginda Rasulullah tidak berada dalam keadaan satu kesempitan, tidak berada dalam keadaan satu perkara yang menyusahkan atau yang sukar, melainkan akan datang kepada Allah Subhanahu wa taala dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Nabi Yunus alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam ketika berada dalam keadaan susah, ketika berada dalam keadaan sukar, berada dalam kegelapan malam, berada dalam kegelapan dasar laut, berada dalam kegelapan perut ikan, wanada fil dhulumat, mengatakan berdoa kepada Allah dalam kegelapan, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tiada Tuhan selain Engkau wahai Allah, sesungguhnya aku adalah tergolong daripada orang-orang yang zalim. Fastajabna lahu wa nadainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Kami terima doa Nabi Yunus, kami pelawak doa Nabi Yunus, dan kami selamatkan dia daripada permasalahan dan kesukarannya serta kesedihannya. Wa kadzalika nunjil mu'minin. Dengan demikian juga kami akan selamatkan kepada orang-orang beriman bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini permintaan Nabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam yang memohon keamanan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam merayu kepada Allah agar supaya dianugerahi akan keamanan. Keamanan ini adalah merupakan satu nikmat yang bila mana dilanggar hak syukurnya oleh orang yang dianugerahi akan nikmat aman, maka akan kembali keamanan itu menjadi kerusuhan, keselamatan akan menjadi kekacauan bila mana disikapi oleh orang yang dianugerahi keamanan dan ketentraman, bila mana tidak mensyukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena aman dan nikmat tentram melalui firman Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga hak nikmat yang diberikan oleh Allah, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Bila mana penduduk negeri itu beriman kepada Allah dan juga bertakwa kepada Allah, lafatahna, kami akan buka barakat, keberkatan daripada langit. Di antara keberkatan langit tidak turunnya adab, di antara keberkatan langit rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, wal ard, dan akan dibukakan oleh Allah keberkatan daripada muka bumi ini dengan
dengan dua syarat akan diberikan oleh Allah keberkatan daripada langit dan juga daripada bumi. Yang pertama adalah al-iman, yang kedua adalah at-taqwa, yaitu beramal mentaati perintah Allah dan meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada sini kita amat memerlukan kepada tiga perkara. Yang pertama adalah wahdatul fikri, yang kedua adalah wahdatul amal, tapi yang paling penting adalah wahdatul qalbi, kesatuan di dalam hati untuk mendapatkan kesatuan dalam pemikiran, visi dan misi, dan juga untuk mendapatkan kesatuan di dalam saling beramal. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling tolong menolonglah kamu dalam kebaikan dan ketakwaan. Wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan, jangan kamu bertolong menolong dalam permusuhan dan perkara yang buruk. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di majelis yang penuh dengan barakah ini dihadiri oleh daripada kalangan umara, kalangan pemimpin dan daripada kalangan rakyat, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan kepada negara ini dengan nikmat aman, nikmat tentram, ditambahkan lagi nikmat semakin aman, semakin tentram insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat para pahlawan yang telah berjuang untuk memerdekakan negara ini, diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dilapangkan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan ganjaran yang paling besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang memperjuangkan negaranya untuk memerdekakan daripada golongan orang-orang yang ingin mengajak untuk menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita semua, memaafkan kita, memberikan hidayah dan juga bimbingan khususnya kepada para pemimpin dan juga kepada masyarakat untuk mengimarahkan negeri ini dengan taat kepada Allah, dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bob. Okey, Tuan Habib tunggu situ. Okey. Okey, Tuan Habib. Kita kecilkan aja. Ya sini ni. Okey, okey. Sini. Ya.